Yn y fideo yma, nawn ni ystyried sut i gyfrifo cynnydd neu ostyngiad canrannol unrhyw bris neu yn wir unrhyw rif sydd yn newid. Enghraifft, dychmygwch fod yna arwerthiant ymlaen mewn siop, sale, a fod yna rhywbeth oedd yn costio £100 wreiddiol nawr yn costio £70. Beth fyddai'r cynnydd neu'r gostyngiad canrannol yn yr achos yma? Wel, yn gyntaf, sy'n rhaid iddo fod yn ostyngiad canrannol, oherwydd mae'r pris wedi mynd i lawr. Ond faint yn union? Ydy o'n 10%? Ydy o'n 25% neu rhywbeth gwahanol? Nawr, y dull ydy ystyried faint yn union mae'r pris wedi newid. Felly fan hyn, £100 lawr i £70, mae wedi newid £30. A dyn ni'n ysgwennu'r 30 na wedyn fel ffracsiwn allan o'r pris greiddiol yn fan hyn 100. Nawr mae 30 dros 100 yn 30%, ac felly yn fan hyn, y cynnydd neu'r gostyngiad canrannol, wel, mae o'n ostyngiad o 30%. Mae yna ddisgawnt yn y sale yma o 30%. 30% i ffwrdd. Beth ar y llawer arall os oes pris oedd yn costio £100, rwan wedi mynd fyny i fod yn £125. Wel, eto mae rhaid ystyried y newid. Yn fan hyn, y newid ydy 25. A sgwennu hwnna fel ffracsiwn o'r pris greiddiol, 25 dros 100. Wel, 25 dros 100 ydy 25%. Felly, y cynnydd y fan hyn, mae'r pris wedi mynd i fyny, mae yna gynnydd o 25% wedi bod. A mae'r techneg rhyw fath ar gyfer unrhyw gwestiwn arall ar y testyn yma. Felly, os di'r pris yn mynd fyny o 300 i 420, mae hynna'n newid o 120. A sgwennu hwnna fel ffracsiwn o'r pris greiddiol, 120 dros 300. Nawr, ceisiwch newid y ffracsiwn i fod dros 100, os medrwch chi. Mae hynna'n galluogi chi weld y canran yn syth bin. Yn fan hyn, os yw'n rhannu top y gwlad efo 3, 120 rhan efo 3 yn 40, 300 rhan efo 3 yn 100. Felly, unwaith gen i ffracsiwn dros 100, mae'r canran i weld yn hawdd wedyn, yn fan hyn 40%. Felly mae gen i fi gynnydd y fan hyn, pris wedi mynd i fyny, o 40%. Ar y llawer arall, os dwi wedi cychwyn yn 300 a wedi mynd lawr i 240, mae hwnna'n newid o 60 60 allan o'r pris greiddiol 300. Ac eto fydde rannu top y gwlad efo 3, mae'r gwylod yn newid i fod yn 100, mae'r top yn newid i fod yn 20, ac felly fan hyn, gafodd y pris di mynd i lawr, gostyngiad sydd wedi bod o 20%. Os oes pris yn mynd lawr o 70 i 63, gostyngiad eto sydd yn fan hyn, ond pa ganran? Y newid tro hyn ydy 7, y greiddiol ydy 70, felly cychwyn o'r ffracsiwn 7 dros 70, trio newid hwn i fod dros 100, o fod rannu top y glod efo 7, mae hynna'n 1 dros 10, ac yna lluosi top y glod hefo 10, mae hynna'n 10 dros 100 iddo fi. Ac felly o gostyngiad ydy 10%. Yn yr un nesaf, y newid rhwng 80 a 104 ydy 24. Sgwennu hwnna fel ffracsiwn o'r pris greiddiol, 24 dros 80. Tro hyn, i trio cael y gwylod mewn 100, yr enwadur yn 100, Fydai rannu top y gwylod efo 8 yn gyntaf, dwi'n meddwl, i gael y gwylod yn 10. 80 rhan efo 8 yn 10. 24 rhan efo 8 yn 3. Ac yna lluosi top y gwylod efo 3, efo 10 i gael y gwylod yn 100. Felly 10 lluosi 10 yn 100, 3 lluosi 10 yn 30. Felly y newid canrannol fan hyn di 30%. Mae o'n gynnydd, rhys mae'r pris yn mynd i fyny, cynnydd 30%. Hefo'r un olaf, mae'r pris yn mynd i fyny o 81 i 85, felly mae gen i fi gynnydd canrannol. Y newid i fan hyn ydy 4, a'r pris greiddiol ydy 81. Nawr, jyst i gael dangos fod y techneg yma ddim yn gweithio bob tro, os ei ddim yn bosib newid y ffracsiwn yma i fod dros 100. Dydy'r rhif 81 ddim yn un neis i weithio hefo. Yn yr achos yma, dyn ni'n troi at y cyfrifiannell,
A be dyn ni'n neud ydy dyn ni'n ystyried y ffracsiwn yma, y 4/81, os flicwch chi fel canran prawf. Os dwi wedi cael 4/81 mewn prawf, beth fydde'r canran? Wel, dwi'n teipio 4 rhannu fo 81 fan hyn. Dwi'n cael y ffracsiwn 4/81, ac yna os ni'n luosi hwnna hefo cant, fe fyddai weld y newid canrannol, pwys a est y d fan hyn. Mae'n mynd i fod yn 4.938 ac yn y blaen. Felly, i un lle degol ydyn ni, mae hwnna'n mynd i fod yn 4.9%, ac os na i sgwennu i un lle degol yn fach yn fan hyn, i ddangos fwy wedi talgrynu y ganran i ffwrdd. Cyfle iddo chi nawr gael cynnig cwestiynau ar y testyn yma. Mae yna ymarfer 33 yn eich pecyn Rhifedd, rydych chi weithio arno fo nawr. Llawrlwythwch y pecyn yma o'r wefan mathemateg.com os nad oes gennych chi gopi yn barod. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @Mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.